mangyari pa bukas. Ngaku ing kaluguran. Ipauna ku ing panatili kekayu. Harapan ing sabla. Uling iti nang makalyari ing balang sarili ning tau, ing balang kapalyarian king yatu. Iti nang bunga na ning tenang na ning tau, o bula na, bunga na ning pamaglinis na ning Dios king labuad. At ing anggang e kapakinabang na, lalakwan, sisilaban, iyugse na king ati, tutulukan. Ing pamagsalita kung iti kekayu, pakaintindian yu. Ban kanita bukas, marap kung matatag, marap kung matibe, karing maulaga ing obligasyon at katungkulan king kapag-aralan makaestu. Inya pin ing aldo iti magmarka sa kekayu ing aldo kapasalamatan ning tagumpe. Ing anibersaryu ning tagumpe, e ne anibersaryu ning tagumpe, anibersaryu ne ning kabilugan. Kaya atiu misan ku a makiramdam ampon mangilala uling ing buri na ning sabian ning pamag-anibersaryu. Kasulungan, pamaglalawe king sarili, pamaglubas, pamagbalansi king kayatinan at pibandian na ning bie kekayu. Nung nu anti ing misinup a pibandian na ning kaladua, nung nu anti ing kamalayan a bisa na ning tau, uling ing kapag-aralan, pasulung, pasulung, pabanal, pabanal. Yang ketong pakatanda. Nanu man ing miras at datang bukas, harapan yung ating tibe, alang takut, alang kapitakutan. Patutuanan yu sa ing kekong katapatan at pamanatinti, kapanaligan, ing Dios lalawan kayu, ing Dios manalig kayu, uling nung mitakutan kayu, uling sabian, ala kong tibe, ala kong tatag, ala kong katapatan. Deti aduan na ning Dios kekayu, uling ila ing susi, baling-balang metung at metung kekayu, sumulung, maging banal. Kaya mu, ing amanu ampon salita, nune ing pamisasanmetung ning kawang-gawa. Uling ing kekayung katibayan at sagisag na ning pamantasan. Lugud ampon kabiasnan, papunta king Dios, ing alang kawang-gawa, ala yang kaligtasan king nanumang kasalanan. Deti binggitan ku kekayu, e yu sa kakalingwan. Magsilbi la sang sulu ampon tatak ning tibe ning katapatan. Ba kong para-parehung manatili magarte king aus na ning Dios. E yu sa kakalingwan. Kaluguran na ko ning Dios. E yu sana kakalingwan. Kailangan na ko ning Dios bilang talapag-obra, e mu bukud talapaniwala, e mu bukud talasalpantaya, nune talapag-obra ning alang kayangganan nang sala, alang kapupusan nang kabiasnan ampon bendal. Deti lang siklung ku karing anggang kundang ing mensahe. Mal kung mamuntuk, balu kung ing kekong katawan, sakdal. Yan na ganun. Balu kung manikal kayu, balu kung daratang. E ku pakakabanding kaku mensahe, uling aku, e ku daranu, e ku didimla, e ku kakau. Inya ing alalayan da kayu karing kapagaralang deti ing naturalesa kayu. Bayu ku magwakas, ing kakung pamigaganaka keka, mamuntukan na ing tagumpay, makatanda. E mu misan, e mu adwa, miraras ka king bingit dalan ning pamanlako. Bakit anggang ngeni makabigto? Kaluguran ku man. Uling ing lugud na ning Dios keka, dirinan na ka pang bie, dirinan na ka pang sikanan. Uling ding aintindian mu, ding kabiasnan mu, e la kasapat. Ding depatan mu at gagawan mu, e la kasapat. Inya pin, kaluguran ku, pilit da kang pasiknang, pilit kung dirinan sikanan ding sundalus ning katawan, bang lumaban king sakit, bang lumaban king amun, ding selulas na ning kekang katawan. Pilit kung pasiknangan king upaya banua, e king tapal, e king tapal-tapal o nanu man. Nune bagkus, pasiknangan mu ing kapanaligan maging maragul at mabilug. Ing kabiasnan milablab king kekang sarili, uling iti ing lugud na ning Dios keka. Pilit ming pasiknangan bang kumabaya pa ing pabelu na ning kekang bie, ing kekang pagsurubyan, pandidinan ya pang lalu, bang e pa matda, uling atyu kalibutan ning dalan ning obra, pamulakan. Ay, anak, tandanan mu, ing kekang sikanan, napun matakat at matibay, malaya mung gawan ing anggang muling gawan. Ngeni ing kekang sikanan, limitadu ne mu. Ing lablab na ning sulu, e na malablab a malablab, at ing kekang pabelu, e ne masyadung mahaba. Inya pin isasadya da ka ban kanita. Nung maglakbe ka man, makasadya ka, maligaya ka, mekapag-obra ka, ayari mu ring misyun iti. Kanita masaya ka, anggapan ing korona, kailangan. Nung makanyan, kakabidin, e mu agustuan ing kekang sikanan. Anak, pakaingatan deng kekang pamaringan at panggawan ing kekang sarili. Kapigaganakan la king Dios ing kekang obligasyun. Kabud inabusu me, at kang matda ing